Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче пурӑнакан икӗ ҫын Ҫӗпӗр язвин чирӗпе аптранӑ. Ҫак амака вӗсем выльӑх пуснӑ чухне ҫаклатнӑ. Усал чир Чӑваш Енре малалла аталанас хӑрушлӑх пысӑк-и? Ыйтӑва манӑн ӗҫтешсем те тишкерчӗҫ. Амак ернӗ тӗп сӑлтав выльӑх-чӗрлӗхе ҫитерекен апат хутӑшӗ пулма пултарать тесе палӑртаҫҫӗ. Шӑпах пӗлмен усламҫӑсенчен йӳнӗрех хакпа алӑран туяннӑ тавар ҫакнашкал шар кӑтартма пултарать те. Ҫивӗч лару-тӑрӑва малалла аталанма парас мар тесе республикӑра тӗрлӗ служба ӗҫченӗсем тимлеҫҫӗ. Роспотребнадзор тата ветслужба ӗҫченӗсем чир-чӗр сиксе тухнӑ яла ҫитсе килнӗ. Унти хуҫалӑхсене чирлекенсем пурӑннӑ хуҫалӑхсене кӗрсе тӗпчев валли мӗн кирлӗ тӗпчев валли кирлӗ ӗҫ-пуҫа туса ирттернӗ. Ҫитес кунсенчех тӗпчев пӗтӗмлетӗвӗсем паллӑ пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Паянхи куна илсен чир-чӗр малалла ан сарӑлтӑр тесе Ҫӗрпӳ муниципалитет округӗнче мӗн кирлӗ пӗтӗмпех пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра чире ҫаклатнисене медицина пулӑшӑвӗ кӳреҫҫӗ. Вӗсен сывалас шанӑҫӗ пысӑк, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Вӗсемпе ҫак юлашки вӑхӑтра контакта кӗнӗ ҫынсене, вӗсем 130 ҫын ытла, вӗсене эпир паян ӗнтӗ тӗрӗслесе, тӗпчесе тӑратпӑр. Паллах ӗнтӗ, енчен те вӗсен сывлӑхӗ енчен те хавшаса кайсан, вӗсене кирлӗ енлӗ пулӑшу пама яланах хатӗр. Малалла ҫак чир-чӗр аталантӑр тесессӗн эпир ӗнтӗ ҫак Акташ ялӗнчи пӗтӗм выльӑха, паллах ӗнтӗ, эпир унччен те пӗлнӗ унта миҫе выльӑхне, ҫывӑх вӑхӑтра пусмалла мар тесе хушнӑ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне никамӑн та никама та вӗсене хальлӗхе сутмалла мар. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче хальлӗхе карантин йӗркине палӑртман, ҫапах та лару-тӑрӑва сӑнасах тӑраҫҫӗ, тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ритков.